Wel, nos y dda bawb a chroeso cynnes i chi i Seremoni, Chadeirio a Coroni, Steddfod Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru 2021. A hynny, chydig bach o wahanol i'r arfer, i ni yma yn ddigidol. Good evening and welcome to Wales YFC 2021 Virtual Eisteddfod Chair and Crown Ceremony. Geraint Lloyd, llywydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru ydw i, ac yn cadw cwmni mi ar y sgrin heno mae Katie Davies, Cadeirydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru, Caryl Haf, Is-Gadeirydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru, Katie Court, Gadeirydd Cystadlaethau Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru, Sian Healy, Is-Gadeirydd Cystadlaethau Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru, Mared Evans, aelod hŷn y flwyddyn, ac Elin Ratri, aelod iau y flwyddyn. A 6 aelod sydd yn y tri uchaf o'r ddwy gystadleuaeth. Hefyd gyda ni mae Glyn Roberts o'r FUW sydd yn noddi ein steddfod rithiol eleni. Diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Bod y seremoni yn rithiol, braf yw cyhoeddi fydd y tri uchaf yn y ddwy gystadleuaeth yn ennill ysgoloriaeth i fynd ar gwrs preswyl penwythnos yng nghanolfan ysgrifennu tŷ newydd, gyda llenorion ifanc eraill mwyn minieri a datblygu eu crefft. A mae hwnnw wedi rhoi gan Lenyddiaeth Cymru. Bydd enillwyr gader a'r goron hefyd yn derbyn tocynnau llyfr gwerth £100,000 yr un. A mae hwnna'n oddi wrth Cyngor Llyfrau Cymru. Fe fydd enillydd y goron am y rhyddiaeth yn derbyn coron o roddedig gan Cadeirydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru, Katie Davies, ac fe fydd enillydd y gystadleuaeth gader am y gerdd yn cael cader yn roddedig gan Caryl Haf, Is-Gadeirydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru. We welcome our Wales YFC officials, top 6 from both competitions, and Glyn Roberts from the FUW, who are extremely grateful for sponsoring the 2021 Wales YFC Virtual Eisteddfod. We were also grateful for Literature Wales, Book Council of Wales, and Katie Davies and Caryl Haf for donating prizes to our winners. Roddir y gadair eleni am gerdd ar y thema cymuned, ac fe roddir y goron am gwaith rhyddiaeth drwy greu stori fer, dyddiadur neu ymsom ar y thema'r mogod neu mygydau. The chair this year is given for a poem on the theme community, while the crown will be given for a short story, diary or soliloquy on the theme mask or masks. Gafi nawr alw ar Caryl Haf, Is-Gadeirydd Clybau Ffermwyr Ifanc Cymru i gyflwyno'r berniad. Y beirniad o gyfer gystadleuaeth y gerdd eleni oedd yr athro a'r prifardd Mererid Hopwood. Yn wreiddiol o Gaerdydd ath mlaen i astudio Sbaeneg ac Almaeneg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ers hynny, bu'n darlithio adrannau'r Gymraeg ac ieithoedd modern ym Mhrifysgol Abertawe, cyn dod yn athro ieithoedd a'r Cwricwlwm Cymreig ym Mhrifysgol Cymru'r Drindod Dewi Sant. Bellach mae wedi phenodi'n athro'r Gymraeg ac astudieithau Celtaidd ym Mhrifysgol Aberystwyth. Hi oedd y bardd benywaidd gyntaf i ennill cadair yr Eisteddfod Genedlaethol, a hynny yn 2001. Daeth rhagor o lwyddiant i'w rhan yn 2002, pan gipiodd i'r goron, ac yna 2008 y fedal ryddiaeth. Mae Mererid yn adnabyddus am ei chyfraniad aruthrol i iaith a diwylliant y Gymraeg. Enillodd ei chasgliad o farddoniaeth, nes draw, wobr llyfr y flwyddyn yn yr adran farddoniaeth yn 2016. A chipiodd ei nofel gyntaf i blant, wobr Tir na Nog yn 2018. Diolch yn fawr iawn i chi am rhoi'ch amser i ferniadu'r gystadleuaeth yma. Y beirniad ar gyfer gystadleuaeth yr rhyddiaeth eleni yw Dr Hywel Griffiths. Yn wreiddiol o Langynnog yn Sir Gyfyrddin, ond bellach yn byw yn Aberystwyth gyda'i wraig a 2 o blant. Astudiodd ei radd mewn daearyddiaeth a mathemateg ym Mhrifysgol Aberystwyth, ac heddiw mae'n gweithio yn yr adran daearyddiaeth a gwyddorau deiar ym Mhrifysgol Aberystwyth, fel uwch ddarlithydd mewn daearyddiaeth ffisegol, gan ddysgu drwy'r Gymraeg yn bennaf. Enillodd Hywel y gadair yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yn 2004 a 2007, y goron yn Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd yn 2008, a'r gadair yn Eisteddfod Genedlaethol yn 2015. Enillodd wobr Tir na Nog yn 2011 yng nghategori'r llyfrau Cymraeg ar gyfer y sector cynradd, gyda'i nofel gyntaf i blant, sef Dirgelwch y Bont.
Diolch yn fawr iawn i chithau hefyd am roi'ch amser i ferniadu gyda ni eleni. Dyma'r ferniadaeth gan y ddau. Mae'r Erid Hopwood ydw i ac o'n i'n berniadu cystadleuaeth y gerdd yn yr Eisteddfod eleni. Testyn y gystadleuaeth oedd cymuned neu community a derbyniwyd 10 ymgais a'r beirdd yn crwydro i bob math o gyfeiriadau. Fodd bynnag, fel y gellir ei ddychmygu, roedd ôl y feirws felltith ar lawer o'r cerddi. Mabel. This poem begins as a meditation on how the COVID-19 has brought people together despite the isolation. It reflects on blessings that must be counted and ends with a positive statement, the future is not cancelled. A memorable line is the one towards the beginning. Isolation sounds like the wind. More of this kind of attentiveness is exactly what's needed. Gwaith cynnil a di-wastraf sydd gan mynydd, mewn cerdd sy'n cyferbynnu'r gymuned wag ddigyswllt ar un llawn pobl, llawn cyswllt. Wedi disgrifio strydoedd lle mae pobl yn stopio, sgwrsio a siarad, mae'n cloi gyda chwestiwn amwys ac o'r galon. Ai dyma gymuned Covid. Cerdd brotest sydd gan Ginny, am y drefn sy'n caniatáu i bentrefi gwyliau gael eu codi mewn ardaloedd yng nghefn Gwlad Cymru, ond sy'n gwrthod hawl i bobl leol gael codi tai i'w dibenion angenrheidiol. Mae'r diweddglo'n bendant iawn, byth, bythoedd. Fodd bynnag, rhaid ystyried yn ofalus y ffin rhwng araith neu bregaeth ar y naill llaw a cherdd ar y llall. Wedi dweud hynny, mae angerdd yn y llinellau un gair sy'n bwrw'r neges yn bell. Disgrifiad o fywyd y teulu amaethyddol sydd gan Corlan. Hwnt ac yma ceir asiad hyfryd rhwng y ffug enw, Corlan, a neges y gerdd a honno neges herfeiddiol. Credaf y byddai'r gerdd yn gryfach o gael ychydig mwy o ferfe, ac osgoi rhoi ansoddeiriau o flaen yr enw, enghraifft y dethol gymdeithas yn lle y gymdeithas ddethol, byddai hynny'n fwy naturiol. Eto, ceir cyffyrddiadau da iawn, fel yn y cwpled hwn, gwrthsefyll y glaw na'r gorlan, gweithaf holl gryfder y dŵr. Harrison Reeve, this poem is written in praise of the farming community. Its most striking moment for me is the idea presented in the opening 2 lines. We might be spread out far, but we are there for each other when needed. This is an encouraging truth that we need to hold on to in these curious times. Laura Summer. This poem harks back to the custom of banging saucepans on the doorstep. It celebrates the heroic efforts of the NHF staff and is an ode of thanks to them. The meaning in the penultimate stanza is not entirely clear to me. However, the gratitude of the closing line is unambiguous. You really have warmed each heart you've touched. Gwir y gair. Gyda'r cerddi sy'n weddill rydyn ni'n codi I ddosbarth ucha'r gystadleuaeth eleni. Mae cerdd Bryn yn gryno ac effeithiol. Mae'n gwybod sut I drin arfer fel ailadrodd, rhythm, dialog a delwedd yn effeithiol. Cawn ddarlun o fynd a dod cymuned ysgol yn yddiau'r clo mawr ac mae'r sylw a delir I fanylion yn rhoi bywyd i'r dweud. Enghraifft, y modd y disgrifio bachgen yn rhedeg i'r ysgol wedi ffarwelio a'i fam, wrth sychu slops y sws yn llewis I got. Cerdd ddi-wastraf sy'n sicr yn agosau at y gwobre. Eirlysiau. Dyma gerdd ddirdynol. Gwel y bardd storm yng nghanol y gwanwyn yn y llinell gyntaf oll, ac rydyn ni'n gwybod o'r cychwyn felly fod rhywbeth mawr o'i le. Gyda'r gair ond wedyn yn hawlio un llinell i'w hunan ac yn cadarnhau hyn. Efallai gellid twtio chydig ar y delweddau hwnt ag yma I osgoi I cymysgu, enghraifft yn yr awgrym am y blanced sy'n estyn llaw. Eto I gyd mae eiliadau cofiadwy iawn yma,
Fel yn y syniad hwn sy'n dangos tyndra rhwng y pell a'r agos, estyn cydymdeimlad o 2 fetr o bellter, ac mae'r gobaith yn y cwplet clo yn deyrnged sicr i wrthrych y gerdd. Carlo. Dathlu'r arfer o gynnig paned i gyfaill o'r gerdd hon, gan gysylltu'r cwestiwn tisio paned gyda llygedyn o obaith. Mae ymgais Carlo'n un unigryw sy'n cyrraedd uchafbwynt yn y clo gyda genglyn trawiadol a phedau'r llinell nodedig iawn. Hyn sy'n clymu'n cymuned, ein cadw'n gryw cadarn mewn colled. Symud o'r cryd, mae cred, hoen ar ôl poen yw paned. Da iawn. Ac eto byddwn ni'n hoffi gweld twtio llinellau fel ond mae un cwestiwn yn rhoi llygedyn o obaith bob tro. A hynny o ran rhythm falle, a cheisio creu mwy o rai fel hon, hel clecs dros y clawdd. Lili Wen Fach, llais rhiant newydd a geir yn y gerdd hon, wrth iddy'n tywys drwy wefr genedigaeth yn ystod y cyfnod clo. Defnyddio'r synhwyrain effeithiol o'r clywed i'r teimlo i'r gweld a gall amrywio hyd llinellau mwyn hoelio sylw. Mae cyferbyniad fel enghraifft 4 centimetr anferth o fach yn gofiadwy. Mae'n defnyddio technegau fel cyflythrennu'n ddyheig, baneri, blodau a balloons, ond i prif gryfder yw'r sylwgarwch fel hwn. Unigrwydd lond y ces yn gwmni. Mae'r clo hefyd yn gywrain, tiwr enfys rhwng y glaw, drwy heriau bywyd, cydian fy llaw. Y 3 ar y brig felly yw eirlysiau, Carlo a Lili Wen Fach. Wel, helo bawb, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gael beirniadu eleni. Diolch yn fawr iawn i'r 10 ymgeisydd sydd wedi mentro i'r gystadleuaeth ryddiaeth. Y testyn oedd stori fer, dyddiadur neu ymson ar y thema mwgwd neu mygydau. Oedd y safon yn uchel iawn, mae'n rhaid dweud, ac mi nes i fwynhau darllen y gwaith i gyd. Mae dawn sgwennu gan bob ymgeisydd ac yn annog pawb i ddal ati. Mae'r gwaith i gyd yn gyfredol, mae'n myfyrio mewn gwahanol ffyrdd ar y sefyllfa sydd ohoni. Ac mae'r mwyafrif yn tueddu tuag at themau trist, ac mae ysgafnder a hiwmor yn weddol bryn yn y gystadleuaeth yma. Mwynheus i ddarn byr rif, sy'n dychmygu dyfodol lle mae'r holl fasgiau rydyn ni'n cael ein hannog i wisgo heddiw yn suddo i waelod y môr ac yn creu difrod ecolegol. Golwg wreiddiol iawn ar y testyn mae'n rhaid dweud fyna gan rif. Cydymdeimlais hefyd gyda ymson Môn, oedd yn sôn am yr holl trafferthion sy'n enwynebu wrth siopa yn ystod y clo mawr. Gan gynnwys sbectol yn stemio wrth fynd mewn i'r siop. Hiwmor, tafodiaeth a dawn i greu darlun credadwy a diddorol yn fan hyn. Mwgwd y llofrydd sydd yn ymson datgelu, ac mae'n ymson arswydus wedi ei ysgrifennu a'i strwythuron gelfydd mwyn creu tensiwn. Mae'n crwydro chydig tua'r diwedd o ran pwrpas ac mi allai fe fod yn gynulach, ond eto mae dawn dweud stori gan datgelu yn sicr. Darn wedyn ar y mygydau gwahanol yma aelodau o'r un teulu yn ei gwisgo o ddydd i ddydd sydd gan Jane Doe, ac mae hyn wedyn yn sbardun ar gyfer stori wreiddiol sy'n cael ei hadrodd o bersbectif yr aelodau gwahanol o'r teulu yn ei tro. Eto dawn dweud da iawn yn fanna. Ymson rhywun ifanc yn dioddau wedi damwen sydd yn newid i bywyd hi a'i rhieni sydd gan y wiwer. Unwaith eto y gellir bod wedi tocio'r stori fan hyn a fan draw a chwynnu ambell ymadrodd, mae'n llwyddo i greu portread real a theimladwy sy'n cyfleu tristwch ac anobaith y sefyllfa yn effeithiol dros ben.
Mae dyddiadur arianrhod yn rhoi llais I lawer, dwi'n meddwl, trwy sôn am yr emosiynau cymysg tuag at lacio y clo mawr a dychwelyd at rhyw normal newydd. Mae'n well gan mared y prif gymeriad I chwmni I hun, ac mae'r holl bwysau ac edrych ymlaen at ddychwelyd at gymdeithasu ac ati yn achosi teimladau o bryder ynddi. Ymson coeth sy'n bortread didwyll o gymeriad sydd yn fan hyn. Ymson o stori fer sydd gan Spot, ac mae'n llwyddo I gyfleu llawer iawn o emosiwn ac I gymeriadu mewn darn byr iawn a dweud y gwir. Mae tafodiaeth dyfed yn cael ei ddefnyddio'n llwyddiannus at bwrpas ac mae'r strwythyr yn dda iawn wrth i'r stori adeiladu'n brysur trwy fanion bob dydd y gwaith ac ati, cyn cyrraedd I chaddbwynt. Hwyrach y bydde ymestyn rhywfaint tua'r diwedd wedi helpu'r stori I ddatblygu chydig bach tuag at yr uchafbwynt yna. Yn y dosbarth cyntaf wedyn o 3, mae neb o werth, pero a heilwen. Stori fer am fyfyrwraig yn troi at ddibyniaeth alcohol yn y brifysgol wrth i'r pandemig gyfyngu ar gyfleon I gymdeithasu sydd gan neb o werth. Mae'r fyfyrwraig yn ynysu ac yn dioddau oherwydd pwysau'r cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bortread cignoeth ac mae'r awdur yn gwybod sut mae dewis geiriau a chreu golygfa yn ofalus iawn. Mae'n bosib bod diweddglo'r stori yn digwydd ychydig yn rhy gyflym neu falle yn rhy hawdd, ond dyma stori gan lais hyderus a dawnus dros ben. Mae stori fer pero wedyn yn arbennig o dda. Stori am unigolyn mewn ysbyty iechyd meddwl. Mae portread yr awdur o berthynas yr unigolyn a'i mam a diriwiad y berthynas honno, a phortreadau cynnil o gleifion eraill ac o staff wedi ei creu yn wych iawn. Mae ymedroddion gwreiddiol, darnau sydd yn cyfleu'r salwch meddwl ac ati wedi cael ei grefftus dros ben chwarae teg yn fan hyn. Mae'r diweddglo yn werth I ddyfynnu I arddangos y ddawn sgwennu yma. Dwi'n cau fy llygaid ac yn meddwl am mam, meddwl am ei hwyneb heb ddagrau. Edrych arni o ochr arall I fwrdd mewn caffi, a stem ei choffi'n stemio I sbectol. Rhyw ddiwrnod, caf ddistawrwydd a gweld mam drwy stem ei choffi yn hytrach na thrwy sgwariau ffenest y drws. Mae stori fer heilwen yn fwy traddodiadol neu glasurol I harddull falle, a'i strwythyr, ond mae'n stori wych yn dangos dawn seirnio fel bod y darllenydd yn cael ei arwain cael ei arwain gyda'r prif gymeriad, sef merch o'r enw Enfys. Mae mwyafrif y stori yn dilyn Enfys wrth iddi baratoi at ei phriodas, nerfusrwydd yn noson cynt, cyffro, paratoi'r ffrog ac ati, cymorth ei theulu noson gynt ac yn y bore. Ond yn ddyheig iawn, mae'r awdur yn hau ambell hedyn o amheuaeth yn y stori, sy'n awgrymu nad yw popeth fel y dylai fod. A wedyn mae'r gyfrinach wedyn yn cael ei datgelu ar y diwedd. Mae'n bosib y gellid bod wedi tocio ambell ddarn llai cynnil na'i gilydd, gan gynnwys y frawddeg olaf un, ond drwyddi draw, dyma stori gron a gorffenedig iawn. Felly, cystadleuaeth o safon uchel iawn, potensial gan bawb sydd wedi cystadlu, a safon y rhai sydd wedi cyrraedd yr dosbarth cyntaf, a hefyd nifer o rai eraill drwy'r cystadleuaeth yn arbennig o uchel. Llongyfarchiadau mawr iawn I bawb sydd wedi cystadlu, bawb sydd wedi mentro cystadlu, a diolch yn fawr iawn, a daliwch ati yn sicr. Diolch yn fawr iawn ein beirniad, y athro o prifedd Mererydd Hopwood a Dr Hwyl Griffiths, am roi ei amser I feirniadydd dwy gystadleuaeth eleni ac yn beirniadaeth, braf yn nodi bod yn deilingod. Thank you very much to our judges, the Professor and Poet Mererydd Hopwood and Dr Hywel Griffiths for giving up their time to judge the competition this year and their adjudication. We are glad to announce. Felly, dyma'r canlyniadau. Here are the results. Enillydd y gader am eleni, am gerdd ar y thema
cymuned neu community yw, winning the chair this year is Lili Fach. Enillydd y goron am gweithryddiaeth i greu stori fer, dyddiadur neu ymson ar y thema mwgwd neu mygydau, winning the crown this year with a short story, diary or stolyg on the theme mask or masks is Heilwen. Mae'n braf adrodd mai enillydd y gadair eleni yw the winner of the chair this year is Cerys Jones, Clwb Ffermwyr Ifanc, Madroelyn, Ceredigion YFC. Ac enillydd y goron yw winning the crown this year is Llywyn Jones, Clwb Ffermwyr Ifanc Bro Ddyfi, Clwb Ffermwyr Ifanc Maldwyn, Montgomery YFC. Llongyfarchiadau mawr i chi ddoi. Mae chi ychydig o hanes y ddau enillydd. Cerys Jones yn gyntaf, mae Cerys yn 60 mlwydd oed, yn wreiddiol o Fryn Gwyn ger Castell Newydd Emlyn, ond erbyn nawr yn byw yn Llanarth ger Aberaeron gyda'i gŵr Carwyn a'i mab Ifan. Athrawes Gymraeg yn Ysgol Bro Myrddin yw Cerys, ond ar hyn o bryd ar gyfnod mamolaeth. Mae Cerys yn aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Madroelyn ac wedi cymryd rhan mewn amryw gystadleuaeth fel aelod megis siarad cyhoeddus, rali'r sir a'r Eisteddfod. Mae wedi ennill y goron yn Eisteddfod Clwb Ffermwyr Ifanc Ceredigion yn 2017 a daeth yn ail yng Nghymru ar y rhyddiaeth ac hefyd wedi ennill cader Eisteddfod Clwb Ffermwyr Ifanc Ceredigion yn 2016. Cerys is 26 years old and is a member in Madroelyn YFC in Ceredigion and has won the crown at Ceredigion YFC level in 2016 and second at Wales level, and she also won the chair at Ceredigion level in 2016. Llywyn Jones. Mae Llywyn yn 23 mlwydd oed ac yn byw yn Machynlleth. Mae Llywyn wedi bod yn aelod gyda Clwb Ffermwyr Ifanc Bro Ddyfi ers yn 40 oed. Ar ôl graddio gyda gradd mewn Cymraeg proffesiynol o Brifysgol Aberystwyth, mae bellach yn gyfieithydd gyda Cyngor Sir Ceredigion. Mae Llywyn wedi cymryd rhan mewn amryw o bethau gyda'r Ffermwyr Ifanc, a hynny mewn eisteddfodau, diwrnod rali neu wythnos adloniant. Hon yw'r trydydd tro i Llywyn ddod ymlaen i Lefel Cymru ar gyfer y gystadleuaeth y gader. Llywyn is 23 years old and a member at Bro Ddyfi YFC in Montgomery. This is the third time in a row she has come through from Montgomery YFC to Wales level. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch dwy. Gwnech yn awr i Elin Ratri, aelod iau y flwyddyn, a Mared Evans, aelod hŷn y flwyddyn, i gyfarch y beirdd buddigol. Y beirniad fi'n dyganmol, a dwedwn oll amen. Mae'n olchwyl bôl bryserus, rhoi coron ar dy ben. Cyfarchwn bardd y goron, am lunio stori fer. Dros Llywyn rymwr llawen, am lwyddo ar y her. Cuddio tu ôl i'r heilwen, a wnaeth ein bardd o fri. Rôl creu tu ôl i'r mwgwd, daeth coron iddi hi. Y beirniaid fi'n dyganmol ar ôl i ti ddisgleirio, mae'n orchwil mor bleserus i nuned dy Chadeirio. Cyfarchwn bardd y gadair am lunio cerdd eithriadol, canmolwn gallu Cerys ei dawn sydd yn rhyfeddol. Bu hon yn cuddio hefyd ymysg y Lili Fach, rôl creu cerdd am cymuned a geni ei mab bach. Llongyfarchiadau mawr i dau eleled am eleni. Dyma canlyniadau am tri uwchaf yn y dwy gystadleuaeth. Congratulations to both winners this year. Here are the results of the top three in both competitions. Ryddiaeth am y goron, yn cyntaf, Llywyn Jones, Ceffi Maldwyn, yn ail, yn Harrod Ellis, Ceffi Eryri, and in trydydd, Twm Ebsworth, Ceffi Ceredigion. A cerdd am y gadair, yn cyntaf, Cerys Jones, Ceffi Ceredigion, yn ail, Llywela Edwards, Ceffi Clwyd, and yn trydydd, Ergain Wyn, Ceffi Sir Benfro.
Dyma Sophie Jones ei ganu can e Chadeirio. Llongyfarchiadau i'r enillydd y gadair y Coron. Congratulations to our winners of the chair and crown. Diolch yn fawr iawn i'r beirniad sef yr athro a prifad Mererid Hopwood a Dr Hywel Griffiths. Thank you to the Professor and Poet Mererid Hopwood and Dr Hywel Griffiths for judging. Diolch i'r FUW am noddi'r ein Eisteddfod rithiol. Thank you to the FUW for sponsoring the virtual Eisteddfod. Diolch i'r Llenyddiaeth Cymru a Cyngor Llyfrau am eich rodd. Thank you very much to the Literature Wales and Books of Wales Council for their donations. A diolch i'r pawb sydd wedi bod yn rhan o seremoni. Thank you to everyone who has been a part of this year's ceremony. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Cawn offer y seremoni troi'n anthem genedlaethol.